Tervist, mina Illar Kohvinovalt ja täna on reede 24. august aastal 2018 ja kõigepealt tahaks jällegi juttu teha meie poliitikust, rahvasaadikust Maire Aunastest. No tähendab tema nime suhu võttes juba ajab täitsa muigama sõnaga, et milline rahvasaadik meil see Maire Aunast on. Teleekraani pealt ta lehvitas oma lehvikuid seal vuih ja ega ta seal Riigikogus nüüd targem ei ole. Eile õhtul oli selline naljakas lugu, et Facebooki keskkonnast ma leidsin ühe sellise foto, ma ei mäleta enam, kes teda jagas, ma võin sellega välja uurida. Ja kus oli nagu kujutatud Maire Aunast, et tal mingisugune habe ette tehtud ja juuksed sellised siraki-saraki nagu mingisugune sükene, mina neid sellist pilte ise kujundada ei oska, aga see on nagu kellegi poolt oli kujundatud ja siis mina lihtsalt kopeerisin selle pildi ja saatsin Maire Aunastele Riigikogu emaili peale. Ja nüüd vaatame edasi, mis sellest asjast edasi sai, et ma tegin sellest oma Illar Kohvi meedia blogisse tegin suisa loo. Nii, siin on siis, paningi pealkirjaks, et Maire Aunast ähvardas Illar Kohvi kohtuga. Nii, et 23. augusti õhtul jagati Facebookis töödeldud fotot Maire Aunastest ning mina kopeerisin selle ning saatsin Maire Aunastele, et järgnes selline kirjavahetus. Peale pildi saatmist Maire Aunast saadab mulle vastused. Teie fantaasiat ei saa nimetada teisiti kui haigeks, soovin paranemist. Ja mina siis vastasin talle, et minu fantaasia see nüüd küll pole, et Maire Aunastest levib selline foto Facebookis. Nii, siis oli järgmine, et jaa, unustasin, et teie olete ju hea, süütu ja eriliselt normaalne inimene. Nii, siis mina siis kirjutasin, et aga poliitikul peab olema hea mälu, sest muidu ta unustaks ka rahva ära. Ja siis Maire Aunast siis kirjutab jälle, et ikka soovitan arsti juurde minekut. Ja siis ma kirjutasin talle vastu, et aga äkki läheks koos. Et teie puhul saaks arst soovitada, et kas jätkata poliitikas või minna telesse tagasi või hoopis välismaale kolida, et välismaal pidi olema tervislikuma. Ja siis panin veel juurde, et televaatajad on vähemalt teie jutusaadete vaatamisega harjunud, aga Riigikogus on Maire Aunast all hiireke, kes ei paista valijatel silmagi. Seal te istute vaid lihtsalt selleks, et teatud lollide seaduste poolt hääletada. Aga selle eest makstakse teile vist head tasu ning katuserahadega saate käia valijatele mettmoka peale määrimas, et nad ikka teie poolt hääletaksid. Seegi peaks olema üsna kasulik diil. Et kui teilt küsida, et mida head olete valijate tarvis ära teinud Riigikogus selle aja jooksul, mil olete seal istumas käinud, siis jääte kindlasti vastuse võlgu ja soovitate doktori poole pöörduda. Ega doktorgi ei oska anda vastused igasugustele küsimustele, sest tema pole poliitika. Ja siis Maire Aunaste vastab, te ei suuda mind solvata, sest te olete mentaalselt haige. Ja ma küsin siis vastu, et kus kohas see solvamine oli. Nii, siis see foto siin ja siis kirjutab uuesti, teie täielikult idiootne suhtumine on nüüd minu jaoks ületanud kõik piirid. Homsest annan asja kohtusse, sest taotlen mitte lähenemisluba. Teie härra Kohv olete ammu üle piiri inimesi survestades. Loodan, et Nelli Teatajal on head advokaadid. Ja siis ma küsin siis selle peale, et mitmes vein teil läheb, et selliseid vastuseid annab ainult joobes inimene. No tõepoolest, ega ei oska mitte midagi lihtsalt vastata, et tekib lihtsalt küsimus, et kas tõepoolest Riigikogus on vaja sihukesi poliitikud, kes selliseid vastuseid annavad, ühesõnaga, et mul on küll selline tunne, et eelmistel Riigikogu valimistel Maire Aunaste poolt anti nii-öelda see protesti hääl, ühesõnaga, et inimesed lihtsalt teiste poliitikute poolt ei sobinud hääletada, ühesõnaga, et umbes nii, et valime selle Maire Aunaste ära, et saab näha, mis nalja temaga seal saama hakkab. Aga selle Maire Aunaste poliitiku karjääri kohta ei oska küll midagi muud öelda, kui sul lihtsalt nali. Et nüüd 3. märtsil aastal 2019 on tulekul uued Riigikogu valimised, et rahvas mõelge natukene, kas tasub ikka ka neid protestihääli anda, et mõelge natuke selle, keda te valite, et kas ainult nalja ja pulli ikka tasub ikka Riigikogust saada, et seal ikka võiks olla ikka selline,
ikka siuksed tõsised inimesed, kes ikka poliitikat jagavad, aga mitte ei targuta ka sellist jura ja nagu see Maire Aunaste siin sõnaga, et oh jah, ma ütleks selle asja kohta. Aga täna ilmus ka värske Nelli Teataja ja vaatas ka Nelli Teataja sisu, sest et minult on see kord 3 asja sees, et esilehekülje peal on Jan Uuspõld räägib vanadest lollustest ja siin on ka üks selline kiri minult, et Haigekassa vabatahtlik kindlustusleping maksab 1904 eurot aastas, et selline asi, et kindlustusmakse ühe kalendrikuu eest 158,70 eurot, kvartalimakse 476 10 senti ja aastamaks on 1904,40 eurot, et selline asi, et kellel ei ole siis, noh, ütleme, kellel töökohta ei ole või nii, et ta ei ole, nagu ütleme, töötukassas karvel, et siis on selline asi. Nii, siis intervjuu, et Jan Uuspõld teeb Ikla piiril musta komöödia, et noh, selle intervjuu ma tegelikult tegin videointervjuuna 25. juuli hommikul, kui kohtusin Pärnus Tallinna maastada asunud pagaritöökohas Leivakas tuntud näitleja Jan Uuspõlluga, kellega tegin siis intervjuu, siis tuletasime seda Kokasaate aegu meelde, kui ta mul külas käis ja muid seikluse sõnaga, et see on väga-väga põnev ja sisukas intervjuu, et soovitan Nelli Teatast kõigil lugeda. Nii, siis on siis küsitlus minult, et kuidas tähistasite taasiseseisvuspäeva ja mulle vastavad siis tuntud muusikallaulja Raul Sepper, Tallinna Lauluväljaku direktor Riho Rõõmus, sporditreener Anna Leevandi, ajakirjanik Mart Nummelas, laulja Airi Vippul-Kumar Kansar, laulja muusik Viljo Tamm, Tallinna Televisiooni saatejuht Kristiina Võsu, siis poliitik Toomas Vitsut ja siis ka teleprodutsent ja mida iganes Ken Saan, ühesõnaga, et annavad siis vastuseid selle kohta. Ja siin on ka olemas või toodud ära ühesõnaga, et selle presidendi vastuvõttu Vihm Roosija ja pidu ei rikkunud, et siin on selline asi, kus peaminister Jüri Ratas empab siin Kihnu Virvete sõnaga ja siis tõeline presidendi paar Ingrid Arnold Rüütel on ühesõnaga siin näha ja teised ka. Et selline siis ka värske Nelli Teataja tutvustus, nii et sellised sõnumid ja uudised minu poolt seekord, mina olen Illar Kohv Piinevalt.